Zuampiak awknak hna. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zong ah cungnung bik. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zong ah cungnung bik. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, a thiang bik Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte nih biak awk tlak na si. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, a thiang bik Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte nih biak awk tlak na si. Biak awk tlak na si. Sual ruangah ningzah na i vailamtah cungah thihnak tiang tuar in ka nunnak ca nunnak na pek na vel ka ca a luang na thisen thawngin teitu ka si cang ṭhawnnak na ka pek a lianngan bik Bawipa na min thang chin ko seh nunnak ka ngei cang lawmnak na ka pek a zungzal hmunmi Bawi na min thang chin ko seh. Mithiang tlak lo na ka ngei-thiam, Bawipa chim kho lo, khuaruahhar dawtnak. Na ṭhawnnak in thawhter ka si, na nunnak ka hrawm cang, na lianngannak hi. Teitu ka si cang, ṭhawnnak na ka pek, a lianngan bik Bawipa, na min thang chin ko seh. Nunnak ka ngei cang, lawmnak na ka pek, a zungzal hmunmi Bawi, na min thang chin ko seh. Hosanna, Hosanna. bik Bawipa, na min thang chin ko seh. Nunnak ka ngei cang, lawmhnak na ka pek, a zungzal hmun mi Bawi, na min thang chin ko seh. Teitu ka si cang, ṭhawnnak na ka pek, a lianngan bik Bawipa, na min thang chin ko seh. Nunnak ka ngei cang, lawmhnak na ka pek, a zungzal hmun mi Bawi, na min thang chin ko seh. Nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Nizan nakin ni hinak kan herh deuh Bawipa. Harnak lakah ka nun hi nang lo cun ka tha a ba. Dufor ka tei khawh nakhnga run ka bawm zungzal. Bawipa nang lawng kan bochan, Bawipa nang lawng kan tlaihchan, Bawipa nang lawng ka Pathian, Bawipa nang lawng ka nunnak, Bawipa nang lawng pakhatnak. Hi vawlei vialte lakah nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Sui ngun chawva hna nakin kan duh deuh Bawipa. Na mithmai ceu chung lawngah na ngam lunglawmhnak a tling. Na umnak hmun vialte hi kei ca vanram an si. Bawipa nang lawng kan bochan, Bawipa nang lawng kan tlaihchan, Bawipa nang lawng ka Pathian, Bawipa nang lawng ka nunnak, Bawipa nang lawng. Nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rak chuak khomi nu le pa u le nau fale hna le cun online zongin a kan pumhpimi hawidawt nan dihlak cungah Bawipa thluachuah tling tein phan hram ko seh. Thawngthanhnak in caan kan vun peh lai i amsabik ah hmun dang ka dang in nihin ah a kan pumhpimi le hawithar kan ngeihmi theihternak kan theih khawh tawk vun ngaihnak caan a si lai. Amsabik ah Georgia lei in a rak kan tlawng i nihin kan sin a kan pumhpi tiah kan theihmi Pu Than Hnin zaangfah tein na ṭhut hmun te vun kan dir piak ta law kan i lawm ko hnga. Oh, khika khin a si. Kan i lawm tuk Bawipa nih thluachuah in pe hram ko seh. Cun kan Khrihfabu chungtel a si mi hna California sushi tu er kan tlawng ta mi Steven Van Lal Thawng le cun Cung Lian Hup alai hu nan kan pumhpi tiah kan theih i na hika chung nan um si cun chikkhat te hun dir tau law kan i lawm ko hnga. Oh, khi hika khin si. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. Cun kan innpa chungin kan hawile miphun dang kan pumhpimi chungkhar in um i theihternak kan vun tuah ta lai. We have some friends from our neighborhood who are with us today. Please forgive me if I pronounce your name wrong. Mr. Josui and Dijero and family. If you don't mind, please all stand up for a few seconds so that we can see you all. Yes. Thank you. All of you, all of our friends who are with us today. Yes. Thank you. Thank you for joining us to worship God today. God bless you. We may speak different language and we may come from different regions, countries, and continents, and we may have different culture and tradition, but we are one. We are one body of Christ. We are the family of God. So I hope you feel free in the house of the Lord. And I also hope that you may have the interpretation in interpreting device. If you haven't had, our interpreting team may help you to interpret the service. Thank you so much. Thank you. Lunglawmhnak kan hun langhter rih lai i kan pulpit cung i kan hmuhmi pangpar dawh te hi le cun hi ni kan hman dingmi Bawipa zanriah hi kan hawile simi hna Pu Ral Kung Ling le Pi Sui Hlun Tial nih an i ṭhitumnak kum 15 a tlin Pathian sin lunglawmhnak ca an hlutmi a si. Kan lawmhpi ngaingai hna. Ni nih ni pum kho hnga dik maw, ni pum kho cun chikkhat te hun dir ta hna hun dir ta hna selaw lunglawmhnak ah kut zong kan bengh te hna lai. An i pum kho hnga maw? Okay. Ki ka hen si. Kan i lawm tuk Freddy nu le pa Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Atu hi hmaizarh hi an anniversary lawmhpi pa atin London an tlawng lai. Mah cucu i cawn cio si ti zong kha vun chim zong kan duh. Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Nizan ah kan Khrihfabu chungtel a simi nungak Zing Ṭha Dawt le cun tlangval Lian Lian Hlei Thang nih sunglawi tein hika hmun ah hin ṭhitumnak an tuah i Khrihfabu nih kan lawmhpi ngaingai hna. Bawipa nih thluachuah pe hram ko hna seh. Cun voidang ah kan hmuh bal lomi hika hin a cheu nih cun nan ṭhut bu nan vun hmuh khawh men lai. Thawhlawm kholhnak bawm bahnak ṭheng te hi Khrihfabu Khrihfa upa nih i tuah seh ti hi saduhthahnak a um i mah cucu kan Khrihfa upa Pu Thla Sui Tluang nih nih ser a thiammi sinah a serter hna i phaisa zong tampi a thong dengmang a dih i mah cucu Bawipa caah a ti a hlu te kan i lawm ngai ngai. Bawipa nih Pu Thla Sui le chungkhur khar thluachuah pe hram ko hna seh. Lawmhpinak ah lunglawmhnak ah kan kut in beng hna usih. Ngaihchiatpinak lei ah kan vun kal lai i nai zarh chungah kan Khrihfabu chungtel chungin ngaihchiatnak a tongmi chungkhar pathum an um. Pu Ceu Hlei Thang i a chuahpi a nau Dr. Tluang Cung Thang, anih hi Falam sizungpi i sizung uk a si i kum 41 a si ruah lo pin mual a kan liam tak i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Cun Pu Ceu Hlun i a farhniang Nu Par Vang kum 56 nih takpum dam lonak in Hakha mual a kan liam tak i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Cun tlangval Ṭial Ling i hringtu a nu Pi Ṭial Tlem nih Chuncung khua ah takpum dam lonak in mual a kan liam tak i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Tantakmi chungkhur khar Bawipa nih hnem hram ko hna seh ti kha hika hmun te hin hun langhter kan duh. Thawngthanhnak lei ah kan vun peh lai i a ra laimi November ninga zarhteni ah hin Khrihfabu i a voithumnak Chat Council meeting tuah ding a si. A biapi ngaingaimi meeting a si i kum 2023 kum khat chung kar hlan dingmi plan zong kha cuka hmun ah cun le calendar zong kha ceih le fehter a si lai. Cucaah cun a karlak ah department le committee kip hruaitu vialte zong i ton in kum khat chung a ra laimi plan le cun budget le calendar zong rak suai cio in cun kum atu kum i rianṭuannak report zong ṭial in October ni 25 hlan ah Khrihfabu church secretary sinah nan report nan rak ap cio nak hnga ding caah hika hmun hin ṭuanvo ngeitu vialte kan in nawl hna. Cun a biapi ah atu bantuk caan Khrihfabu chungah kan ti lai ngaihchiatnak thawng kan theih lo Khrihfabu chungtel chungin thih lo kan ton lo lio caan tiah hin thawngthanh ah a herh ko tiah ruah a si caah nai ah Church Council le cun EC nih biachahnak a tuahmi te tawi tein kan vun thanh ta lai. Church Council a voihnihnak meeting ah biachahnak pakhat a ngeihmi cu ICBC chungtel thih lo ton tikah ruak thlah ni ah zapi sawm in rawl dumnak tuah ti lo ding a si. Cucu naite Church Council ah biachahnak tuah a si. Thihlohnak hi kan tong lai lo ti awk a ṭha lo. Taksan a nungmi kan si caah hin kan ton te ding khi a si. Cu bantuk caan ah cun chungkhur khar cio nih i theih cia dingah Khrihfabu nih a duhmi cu thihloh ton tikah khua le a rami khual ca le cun chungkhur khar ca i zanriah te va dumpi khi cu phundang a si. Sihmanhsehlaw ṭhutpinak ngaihchiatnak hrawm ruak thlah i a rami vialte i sawm i rawl dumṭinak tuah hi khingrit ah Khrih ngaihchiat a tongmi chungkhur khar le khuami hna caah khingrit ah ruah a si cang caah hihi te hi hrialpiak cang dingin Chat Council nih biachahnak a tuah i cute cu hin ah thawngthanh ah hin aa dawh ko tiah a herh ko tiah kan ruah caah kan hun thanh. Cun cu he aa pehtlai in vun thanh chanh kan duhmi cu chungtel thih lo ton tik i ruak thlah ni funeral service ah hin caan hman tikah ngaihchiatnak a tongmi innchungkhar khar lei in biachimnak tuah a si tawn i hi biachimnak ngaih tikah hin caan zohchih le cun pawngkam cun funeral home le cun thlan lei he rianṭuanmi rianṭuanṭimi a si caah caan chungah service tuah a si caah hin chungkhur khar lei in bia chim tikah a tam bik minute 30 tiang lawng hi biachim cang ding in le cu minute 30 chungah cun innchungkhar khar lei in a tam bik minung pathum nih bia chim ding in EC nih biachahnak a ngei i hi te zong hi Khrihfabu nih kan theih cio awk ah a ṭha tiah ruah a si caah nihin ah hin kan hun thanh duhnak a si. Nihin pumh dih ah nubu EC upa meeting a um lai. Nubu EC upa dihlak meeting room, room number 114 ah meeting tuah dingin hika hmun hin ṭuanvo ngeitu nih thawng an kan thanhmi kan thanh chin. Cun nihin pumh dih ah pabu committee meeting a um lai. Room number 113, classroom number 113 ah pabu committee meeting tuah dingin hika hmun hin ṭuanvo ngeitu nih an kan sawmmi kan hun thanh chin. Cun a donghnak ah hun thanh kan duhmi cu America ram ah hin kum li dan ah ram hruaitu thimnak a um i cun cu kum li chungah cun midterm election timi kum hnih dan ah tuahmi zong a um fawn. Ima cu midterm election cu atu a ra laimi November ni riat ah hin a si lai. I hi ah hin thim dingmi tampi an um i cu chungah atu Laimi a tam bik kan umnak Perry Township i school board meeting of school board member zong thimnak a um lai. I Perry Township School Board hi a biapi ngaingaimi a si. Kan fale tang cheu in tang 12 tiang an siangkainak kong a tawlreltu an si. Hi school board ca zong ah hin tukum cu Laimi chung zong in Reverend Dr. Hre Mang zong aa zuam ding a si. Chim duhmi cu atutan i midterm election hi a biapi ngaingaimi a si. I kan umnak ram ah hin a hlei in citizen a hmumi paohpaoh caah a biapi bik cemmi pakhat cu vote pek hi a si. Thimnak a um tikah kan duhmi te thim khawh hi kan right zong a si i kan responsibility zong a si. I an kan chimh tawn lengmang mi cu citizen a si ko nain thimfung thim a thla lomi thimnak ca i register a tuah lomi hi a hlei in ram hruaitu nih hin citizen ah hin an kan ruat lo, mikhual ah an kan ruah. Cucaah cun community party pakhat hi zeitluk in dah a ṭhawn timi hi minung member zat dah an si tiin an rel lo i an relmi cu minung zeizat dah vote a thla ti kha an zohmi a si. Cucaah cun atutan zong ah hin vun in sawm ṭhan kan in duhmi hna cu kan Khrihfabu chungah citizen, American citizenship a la cangmi paohpaoh thimfung thla ding in register i tuah cio ding in kan in sawm hna i cun mah te register tuah hi aa harh deuhmi kan um ahcun Chin Center ah bawmh khawh a si. Monday in Friday zinglei pakua in panga ka lengmang ah va kal i register tuah bawmh khawh a si. October ni 11 hi a hnu bik register tuah a si caah a ra laimi zarh chung lawnglawng hi caan a um i cucaah cun register tuah cio ding le thimfung thla cio ding in kan in sawm hna. I mah vial cu thawngthanh khawh tawk a si seh law atu a ra laimi zarh Sunday program he pehtlai in mino nih thawngthanh ding an ngeihmi te um i cucaah cun mino chairman nih thawngthanhnak tawite a vun ngeihnak caan si lai. Mino lei in thawngthanhnak caan ṭha kan ngeih ve caah tampi kan i lawm. Tu kha kan nu le kan pa le nih meeting an ngeihnak kong vun chim i room an i ham dih cang i mino upa zong kha pumti in meeting kan ngei lai. Room number cu kan thei lo, kan nih cu meeting room te kha kan i ham timi kha vun chim ka duh i tu mino lei in kan vun dir duhnak a ruang cu hmaizarh i kan program kong si i bulletin zong khan tampi nan hmuh cang lai. I ICBC nih hi bantuk hi kan tuah tuk theng bal lomi si. Nain atu kum in hin biatak tein vun thawk kan i tim. I cucu kan pastor te upat peknak ti si, Pastor Appreciation Day ti si. Cucu hmaizarh ah ngei ding kan si. Pakhat vun chim ka duhmi cu hi program hi mino nih tuahmi a si hrimhrim lo. Kan Khrihfabu zapi aiawh in tuahmi a si i mino nih khan tlang kan vun tlak tu kha a si. I cucaah tihin siseh ti kan duhmi cu pastor te hi full time ṭuanmi minung pariat kan ngeih hna. I keimah pumpak in ka lung aa lawmhnak he pastor te he laphak dinnak he hei pe hna ning law minung pariat cu ka chei lo kho men. Natein kan zapi te kan i fonh i kan lung aa rual si ah khan cun kan phaisa fanghra si ah fangkul si zong ah khan mual a ngei taktak lai timi kha vun chim ka duh. Cucaah atu a za a ra laimi zarh chungah hin zel in keimah sinah 717 514 8347 ka vun chim ṭhan lai. 717 514 8347 ah mah le siantawk te kha kuat khawh a si. Cun hmaizarh pumh ah khin innleng ah khin mino upa nih ṭuanvo kan vun lak lai i ka khin kan vun ṭhu te lai i nanmah le nan siantawk fangkul si ah fanghra si ah cash in maw check tein khan mino upa sinah pek khawh si lai i mah kha mino upa nih kan vun khawmh lai za tein aa rual tein khan kan pastor te sinah laksawng peknak kan vun ngeih te lai timi kha vun chim ka duh i tunai ka vun chim bantuk in khan pakhat nawl kan duhmi hna cu Khrihfa kan lungput zong a si awk a si rua ti ka ruahmi cu kan pastor te hi an ruang dih in kei cu ka hmuh hna. Nan ruah ve ṭheo lai ti ka zumh. Ani kan senior pastor hi cu kei cu ka dawt deuh tam deuh ka pek ho te bantuk lungput kan ngei lai lo ti ka zumh. Mah caah cun kan pastor te an dihlak ruang te tluang tein kan dawt dih hna, kan dirkamh hna ti langhternak ah tu mino nih kan vun hrihawmi program te ah hin lungrual tein tel kho vun in zuam hna usih timi kha ka hin kan vun sawm hna. Tampi kan lawm. Kan zapi hmunkhat te ah dir in lunglawm tein Pathian thangṭhat ding kan sawm hna. Vawleicung ṭihphan. kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl rung kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Bawipa Jesuh Khrih nih a kan timi cu pek lei ah hin hmuh le nakin thluachuah um deuh ti bantukin pekchanh nun ngei kho usilaw pekchanhnak ah kut a hummi si loin kup a samhmi si i zuam hna usih. Thla ka cam lai. Cungnung bik Bawi, a lianngan bik ka Pathian ka Pa, na min kan thangṭhat na sin lawmhnak bia ka chim. Dawtu Pa Pathian Bawipa, ni thaizing na biakinn thiang nangmah thangṭhatnak a rami fanu fapa vialte hna sining vialte Bawipa a hngal dihtu le a hmu dihtu cu ka Pa nangmah na si. Nangmah thangṭhatnak an rat tikah Bawipa an pum lawng si loin nitin zantin an hmuh theihmi chungin na thluachuah an relmi chungin na sinah kuthum he an rat tikah hin kha an i putmi kha kei na fanu nih na hmai ah pekchanh dingin ka dir tikah hin Bawipa hmurka thiang lo ka pekchanhnak cungah Bawipa nangmah a thar in ka ngaithiam law dawtu Pathian pekchanhtu nunnak ngeitu ka pa nangmah na si bantukin an pekchanhmi chawleva cheuhra cheukat in siseh kuthum thawhlawm in siseh Bawipa an thinlung an i thlehbomi chungah Bawipa zeitindah an pekchanh ti zong a hmu dihtu le a thei dihtu ka pa nangmah na si. A cheukhat nih Bawipa siannak taktak he a pe chanmi zong an um lai. A cheukhat nih Bawipa lung awṭawmmi he a pe chanmi zong kan um lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah cu misual a kan ngaithiamtu ka pa nangmah na si bantukin Bawipa nih fatin te na thluachuah a rel thiammi kan si i Bawipa Pathian ka pa pek lei hin hmuh le nakin na thluachuah a tam deuh timi hi Bawipa kan nun nih fiang tein Bawipa nangmah lila nih kan hngalhter law cuticun Bawipa pekchanh lei ah kan nih ICBC zumtu na mi le na fale vialte na zong hi a ṭumchuk si loin Bawipa pekchanh a ṭhangcho lengmang mi bu le tlang kan si khawh nak ding ca zong ka pa na sin thla ka cam. Tuchun ni caan ah Bawipa cheuhra cheukhat in siseh thawhlawmpi in siseh na sinah an pekchanhmi kan pekchanhmi hi Bawipa nangmah nih a thiangmi chawleva a si khawh nakhnga Bawipa thluachuah kan pek piak ko tiin khamhtu na min thiang bochan na sin lunglawm tein thla ka cam ka Pa ka Pathian. Amen. Pathian thluachuah hi phut hlaw ruangah hmu sisehlaw kei cu ka tling hnga lo. Ka phu hrim lo. thluachuah co dingah na vel lawng hi ka thiam conak. Sertu Pathian na caan a ṭha khun ko chanbaunak in amah bochan nun a ka cawnpiak. Sifahnak in zumhnak in khuasak nun a ka chim. Dinfelnak in van ram kai ding hi cu sisehlaw kei cu kaa tel hnga lo. Dinfelnak ka ngei lo Bawipa hmai ah Jesuh lawng hi ka dinfelnak. Sertu Pathian ka caan a ṭha khun ko chanbaunak in amah bochan nun a ka cawnpiak. Sifahnak in zumhnak in khuasak nun a ka chim. Fimthiamnak in thaw ṭha bia chim hi cu sisehlaw chim ding ka ngei hnga lo. Leichung ka le mihrut ti ka si Thiang Thlarau fimternak ka herh. Sertu Pathian na caan a ṭha khun ko chanbaunak in amah bochan nun a ka cawnpiak. Sifahnak in zumhnak in khuasak nun a ka chim. Zumhnak in khuasak nun a ka chim. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian biathiang kan rel hna lai. Bulletin ah aa ṭial ning te kha si ko. Efesa dal nga, Efesa dal nga, cang 21 in cang 25, cang 30, cang thum nak zawn B, cun SF dal nga dal ruk cang khat in cang li tiang kan rel hna lai. Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u. Nupi hna, Bawipa tang i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u. Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih nan nupile cungah nawl an ngei ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu khamhtu a si. Khrihfabu cu a pum kha a si. Cucaah Khrihfabu nih Khrih tangah ai dor bantukin nupile zong nih nan vale tangah tling tein nan i dor awk a si. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. 33 b. Vale nih nan nupile cu nan pum nan i dawt bantukin nan dawt hna lai i nupile nih nan vale cu nan hmaizah hna lai. Dal ruk cang khatnak in cang linak tiang. Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si, a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si. Cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si. Nu le pa hna, nan fale kha an thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. A biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih a ṭha bikin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan biatlang kan tarmi nan hmu ko lai. Innchungkhar dirhmun le sining ti hi kan relmi chungin vun i ruah hna usilaw ti ka duh. Innchungkhar tiah a tlang ka tar tikah nupi a ngei rih lomi hna nih innchungkhar ka si rih lo tiah nan ruah khawh men. Va a ngei rih lomi zong nih innchungkhar ka si lo nan ti kho men. Asinain nupi ṭhi te ding nan si, va ngei te ding ṭhiamṭhiam nan si. Kan dihlak hin nu kan si zongah, pa kan si zongah innchungkhar tiah ti khawh kan si cia ko ti kha vun langhter ka duh. Innchungkhar kong hi nupi ka ngeih hlan zong in ka ruat pa ve ko. Sihmanhsehlaw nupi ka ngeih hnu hin innchungkhar dirhmun in ka vun dir tikah ka ruat deuh ngaingai. Cun nak nak hmanh cun tukar hrawng a luancia kum hnih thum a tukar hrawng nu le va innchungkhar kan dirhmun kan sining ka ruah tikah hin tam deuh in a ka ruahter i thukpi in ka nun hi a ka pilter. Cucaah Siangsiang kan nu nih a ka timi cu nang hi fale kong, nu le va kong, chungkhar kong na chim a tam tuk. Na sermon zong thlen pa tuah a ka ti. Ka thleng rih lai lo, thlen caan a phan rih lo ka ti. Ka thlen pa ve caan cu um ko lai. Chungkhar a nuam lo ahcun, chungkhar tlam a tlin lo ahcun, chungkhar ah thluachuan chungkhar thluachuahnak lamthluan ah kan luanṭi khawh lo ahcun kan Khrihfabu hi san a tlai hlei lo, a ngandam hlei lo, lungrethei in um, ngaihchia in um, thinphan thlalau in um. Miphunpi cu ve bantuk ṭhiamṭhiam cu si. Cucaah cun zumhnak leikap ah tiah kan ti a biapi tuk bantukin kan chungkhar hi kan nunnak hi kan chungkhar in kan Khrihfabu in kan miphun tiang in a biapi tuk ti khi kei ka nun ah um caah hin chungkhar kong hi tam deuh lengmang in ka chimnak a si. Tukar hrawng kan tonmi dirhmun nan theih pah lai. A tanglei kan chim lai. Nu le va cu nizan zong ka hin lethanak ngei tuzan pum nihin zan le pum di zong ah lethanak ngei ṭhan lai. Nu le va ṭhitumnak lethahnak kan tuahmi hi thlakhat caah kum khat caah si lo i thih hlan lo caah kan tuahmi si. Cucu nu le va ca a si, chungkhar kan timi cu si. Nihin ah a thar in nan chungkhar cio ah kir ṭhan u ti a sawm kan duh hna. Zei ruang ah dah nu le va karlak ah ngaihchiat mitthli tlaknak atu kar hrawng a luancia chung zong ah tunu hmailei zong ah um rih dawh in a um. Zeicahdah kan mitthli tlak lengmang? Zeicahdah lungretheih thilrit in nu le va karlak ah kan um lengmang? Zeicahdah ningzah mualphonak chungah kan luh lengmang, kar kan hlan lengmang ti hi ka ruah tikah chungkhar sining le dirhmun kan i palh caah a si ko ti hi ka thinlung ah a um. Lam kan i palh lo hi a biapi tuk tiah ka ruah caah nihin chim ka duh. A pahnihnak ah nu le pa nih kan fale kong ah rawl ei chungpil lo, kaa thawt lo le zan miku cim lo tiang in zeicaah dah nu le pa kan um kan fale kong ah chungkhar dirhmun sining lam kan pial caah lam kan i palh caah si ko ti kha ka ruah caah nihin chungkhar nu le va fale kan dirhmun kan sining a thar in ruat ṭhan hna usih ti ka duh caah nihin hi thawngṭha hi chim kai tim mi a si. Nan dihlak va a ngei i nupi ngei ciami hna, chungkhar a dirh ciami hna, fanu fapa a ngei ciami hna, nan dihlak fanu fapa va a ngei rih lomi hna, nupi ṭhi rih lomi hna, nan dihlak nan nunnak vun i check u law nanmah le nan sining, nan inn, nan dirhmun cio kha nan thinlung te khin hei kir hnik cio u law na nu na nupi cungah zei bantuk thinlung dah na ngeih i na va cungah zei bantuk thinlung dah na ngeih i na fale cungah zei bantuk thinlung dah na ngeih i fanu fapa le nih nu le pa cungah zei bantuk thinlung dah nan ngeih ti kha atu te ah hin nan thinlung vun kir cio law nan inn nan lo kir cio law thlacamnak kan vun ngeih hna lai. Thla cam hna usih. Kan Pathian nangmah dawtmi fa lawng te kan si. Nangmah zumtu na mi na fa lawng te kan si. Nihin atu zing atu caan ah hin nangmah tlang thiang ah nangmah thangṭhat dingin kan ra hna. Atu caan tawite chungah nangmah na bia kan i ruah hna lai. Nu le va zeitindah kan nun awk a si ti le nu le va le far le fa le karlak karlak ah zei bantukin dah kan nun awk a si tiah na biathiang nih a kan cawnpiakmi kan dihlak hmunkhat te ah caan tawite chung kan i ruah ṭhan hna lai. Kan Pathian na bia lila hi nangmah nih thluachuah na kan pekpiak law a chimtu le a ngaitu karlak ah lamkaltu ṭhabik nangmah hung si in nihin kan i ruahmi na biathiang na bianung hi kan nunnak kan lamthluan ah lam a kan hruaitu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Suimilam hi a dang thawngṭha chim cun a kal har ngai nain keimah ka chim poh hin a kal hi a awl deuh hin ka thei. Ka suimilam hi ai dang lengmang ni phra kal cang 30 chim ding ahcun zei huaha bik ka ka kal hoi la lo caan ri um caah sihmanhsehlaw nihin ka chim tawk ka chim lai i tuhnu a vui hnihnak ka tin ṭhan tikah fa nu le pa le fa le kong ka phanh manh lo sual ahcun suimilam 30 hrawng si lai i ka ngol lai i next ah kai nolh ṭhan te lai. I khakha fa le kong ka phanh manh lo ahcun nupi ngei rih lomi hna le va ngei rih lomi hna le ka phanh manh lo cu ka ngol ko lai i a vui tla tu ah kai nolh ṭhan lai ti kha vun nawl ṭhan ka duh. Innchungkhar, family, chungkhar kan timi hi Pathian nih a thawkmi a si. Adam le Eve in Pathian nih a thawk. Cu innchungkhar cu Pathian nih a thawkmi innchungkhar cu a sasawk a sasawh hrimhrim lo. Pathian nih a biapi taktak in a ruahmi chungkhar a si. Cucaah Pathian nih vawlei le van le vawlei cung ummi vialte thilri a ser tikah Genesis pakhat chungah a sermi pakanu pakhat a zoh ṭhan lengmang tikah Bawipa sertu Pathian nih a ṭha, a ṭha, a ṭha tiah Genesis a ngan dalkhatnak chungah vui ruk tiang a nolh. A sermi vialte ka nolh ṭhan. A sermi vialte van le vawlei a zoh tikah a ṭha, a ṭha, ka lung a tling tiah vui ruk tiang a nolh. Sihmanhsehlaw cu a sermi vialte a ṭha tiah vui ruk a nolhmi lakah a sermi mipa amah lawng a um a ruah tikah a ṭha lo a ti. Cucu Pathian bia a si. A ṭha lo a ti. Cucaah mipa nih ka herh tiah Pathian sinah a hal lo. Pathian sinah thla zong a cam lo. A herh le herh zong zong aa thei lo. Cu mipa cu Pathian nih ser i Eden dum chungah a chiah ko. A va i nuam sawh men lai ka hngal lo. Sihmanhsehlaw a ser, sertu Pathian lila nih cu mipa amah lawng in ka ser i Eden dum nuam chungah ka chiah ka umtermi hi a ṭha lo tiah Pathian nih amah thil sertu amah le amah lila kha aa mawtchia i Baibal ca um lo ka chap amah le amah kha a lung a tling ṭhan lo i a sermi lakah aw Adam caah hawi a herh hi ta, bawmtu a herh hi ta, hrawmtu a herh hi ta, dirkamtu a herh hi ta, chungkhar, family a herh hi ta ti kha Pathian nih a hngalh caah, a theih caah amah pa a hnak ruh lila kha Pathian nih lak in minu a ser ti kha Pathian biathiang si. A serpiak hnuah mipa sinah a ratpi i mipa nih hmuh tikah aw atu hi pei ka ruh in lakmi ruh ka sa in lakmi sa keimah pum taktak a ti keimah pum taktak keimah miphun taktak phun khat ai hrawmmi taktak a si hi ti kha Adam nih a ti tikah nu tiah Pathian nih sakpiak lo Adam nih nu tiah a ti ti kha keimah bia si lo Pathian bia thiang si ko. Cu pahnih cu Pathian bia nih Genesis 2:24 chungah cathar chungah si lo Pathian thil ser hram thawk hrimhrim in Genesis dal dal hnihnak cang 20 le cang linak hrimhrim ah cucaah pa nih a nu le pa kha a kaltak hna lai i a nupi he an i fawn lai i annih cu pum khat ah an caan lai ti kha Pathian bia serhram thawk tein a rak um cangmi a si. A sullam cu pa nih khin Pathian thil sermi dangpi ah khin ai fonh ti si lo. A nu le pa kaltang hlai cuka bia cun a va um ti kha si lo. Amah a ruh in lakmi, amah sa lila in lakmi, a tak a phun hawi ka phun hawi taktak a timi sinak in ai fonh ti kha Pathian bia a si. Zeitluk in dah Pathian nih nu le pa, nu le va, innchungkhar zeitluk biapi in dah a ruat ti cu cun cun a langhter ngaingai. Hi Genesis chung kan rel ah hin Khrihfabu ti a um lo. Miphun ti um rih lo. Cucaah cun miphun nakin Khrihfabu nakin chungkhar a biapi deuh ti hi Pathian thil ser hrimhrim ah hin hmuh khawh a si. Cucaah nu le va hna, innchungkhar hna, nu le pa hna, fanu le fapa le vialte hna, kan chungkhar hi zeitluk in dah a biapit i Pathian sertu zong nih hin zeitluk biapi in dah a ruah i a chia ve ti hi cucu a hmasa bik ah ruat hna usih law ti chim ka duh. A pahnihnak ah Pathian nih a thawkmi cu innchungkhar cu a fapa Bawi Jesuh Khrih nih hin a tanglei ah hin a chim ve. Nihin cu hramthawk an tinak kha le kan i thah ṭhan hna lai. Hramthawk tein le kan i thahnak, kut kan i sihnak kha kan kir hnawh ṭhan lai i nihin cu a thah in le kan i thah ṭhan hna lai. Farasi mi nih nu le va ṭhennak maknak kong ah Jesuh kha bia in fawih an timh. Kan phung nih a awnhmi nu le va karlak ah ṭhennak, maknak zeital an ti zeital a um hnga maw ti kha Jesuh kha an va hal tikah Bawi Jesuh nih ai thawhmi cu sertu Pathian a pa bia lila kha Genesis ta kha a lak ṭhan a lakpiak ṭhan hna i a hramthawk in Pathian nih nu le pa in a ser hna. Cucaah pa nih a nu le pa kha kaltak hna lai i a nupi he an i fawn lai i cu hna pahnih cu pahnih si ti loin pakhat an si cang ti Cathiang chung kha nan rel bal hna lo maw tiah a ti hna. A vun chap rihmi cu cu Pathian nih Pathian nih Genesis ah cun ṭial lo nain Bawi Jesuh Khrih nih a vun chapmi cu cu Pathian nih nu le pa in a sermi hna pahnih cu pakhat an si cang i cu pakhat a si cangmi cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh ti kha Bawi Jesuh nih a vun chapmi a si. Nihin ah nu le va karlak ah aho hi dah ṭhentu kan rak si tawn ti hi ruah awk ngaingai si. Bawi Jesuh Khrih nih ahohmanh nih ahohmanh nih timi ah hin nu le va karlak ah a nu le a pa zong nan i tel kho lo. A fale zong kan i tel kho lo. Rualchan cingla zong nan i tel kho lo. A Khrihfabu zong kan i tel kho lo. Nu le va i ṭhennak kong ah ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh ti Bawi Jesuh bia a si. Nihin kan Laimi phun chungah ṭhentu hi ka ruah tawn ah hin nu le pa hi kan fale ṭhentu ah kan cang i hawi le kawm hi nu le va kan hawi le ṭhentu ah kan cang i Khrihfabu zong hi a caancaan ah cu kan si miphunpi zong hi kan si tawn hna. Tahchunhnak bia keimah le kan nu Laitlang lei keimah nih ka chung le ka chawnh hna. Kan nih pahnih cu kan i duh ngaingai, kan i dawt ngaingai ko. Sihmanhsehlaw Laitlang lei fung ka chawnhnak ah zeidah ra ka chung le nih nan nu a nu le pa cu phaisa tam lakte nan kua ko hna. Kannih cu nan kan kua kho lo, nan nu nih an uk deuh, an tei ko hi an ka ti colh. Kan nu nih ai thawh ve i a nu le pa chawnh ve hna. Na va le chung cu nan kuat ngaingai hna nain kannih cu na kan kua kho lo, na va nih pe an tei ko hi. Kan fanu kan in ruahnak bantuk na rak si lo ee. Ram ṭha na phanh hnu ahcun na tlau ko. Na va tang ah pe na tlau ko hi an vun ti ahcun ah cucu ma ka duh ve siseh cu zan hrimhrim ah cu zeidah cang colh tung lei in kan i cang. Ka tuak hmanh u. Aho dah ṭhentu? Keimah ka chungkhat le kan nu i a chungkhat kha kannih nuva ai daw komi ṭhentu ah kan cang kho. Rualchan cingla sahlawh cu bantuk ṭhiamṭhiam a sau lai cak chim ti lo hawi le kawm zong cu bantuk ṭhiamṭhiam sihmanhsehlaw Pathian bia nih Pathian nih a fonhmi hna pahnih a simi pakhat cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh a ti. Cucaah cun nu le va kan i dawtnak karlak ah hin kan nu le kan pa i thlak hna hlah seh. Kan hawi le kawm i thlak hna hlah seh. Kan fale zong i thlak hna hlah seh. Kanmah pahnih ai daw bik ding kan si. Kanmah pahnih ai theithiam bik ding kan si. Aa nei bikmi zong kan si. Ai daw bik dingmi kan si ko ti kha nu le va nih hin kan i fian hi a biapi ngaingai. Cu Pathian nih a thawkmi ṭhitumnak innchungkhar cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a vuikhatnak khuaruahhar thil tuahnak in Kana khua nupi ṭhitnak ah thluachuahnak a pek, asulal a fehter, asulal a lawmhpi. Pathian nih chungkhar a biapi tuk in a thawk i a ser i a thawkmi cu a fapa Bawi Jesuh hrimhrim nih hin vawlei cung rak chuah tikah khuaruahhar thil tuahnak a vuikhatnak in a lawmhpi, a thluachuah, a fehter ti kha Pathian biathiang nih a kan chawnpiak ṭhiamṭhiammi a si. Cu Pathian nih a thawk i a fapa zong nih a fehter i thluachuahnak a pekmi kha mithiang Paul zong nih zeitin a ti tiah cun aa ṭhi um ciami kong ah hi bia hi chim ding ka ngei. Keimah bia hmanh a si lo, Bawipa bia tu si. Nu nih kha a va kha a kir tak hrimhrim lai lo i pa zong nih a nupi kha a mak hrimhrim ve lai lo ti hi Pathian bia a si. Bawi Jesuh Khrih nih sertu Pathian nih ti a lak bantukin Paul zong nih hin Bawipa bia a si ti hi a lak ve tikah hin nu le va zeitluk in dah a biapit, chungkhar zeitluk in dah a biapit timi hi Pathian biathiang a hramthok ser hramthok in cathar chung tiang ah hin tampi hmuh khawh a si. Bawipa bia Bawipa bia ti hi zeitluk in dah nu le va karlak ah a biapit ti hi nihin atu caan ah ruat ṭhan hna usih law ti zong kha chim ka duhmi a si. Zeitindah Paul nih a ti rih? Nu nih a va kha a kir tak ahcun va ngei loin um lan ko seh. Va ngei loin um lan ko seh. Nupi le hna, va le kir tak a zei bantuk dirhmun a si hnu zongah zei bantuk dirhmun a si zongah kir tak cu Pathian bia nih va ngei loin um lan ko seh a ti. Asilo ahcun a va ṭhing he cun i rem ṭhan hna seh, a ti. Cucu nu le vialte hna, va ngei cia vialte hna nih cucu nan thinlung chungah a thar in ruat ṭhan u la ti ka duh ngaingai. Cun pa zong nih a nupi kha zei bantuk dirhmun a si zongah mak hrimhrim hlah seh ti kha Pathian biathiang a si ṭhiamṭhiam. Cu Pathian nih a thawk a sermi innchungkhar Bawi Jesuh Khrih le Paul zong nih an lung a tlinpimi nu le va cu Hebru caṭialtu nih mi vialte nih upat hmaizahnak pe hna u ti cu lunglawmhnak chungah a rak i hrawmmi talo ṭhitumnak silole chungkhar family cu mi vialte nih cu chungah nangmah zong nai tel i keimah zong ka tel i mi vialte nih upat hmaizah nak pe hna u a ti. A pe ṭhan rihmi cu cu mi vialte nih upat hmaizahnak kan pekmi hna nu le va cu zumh awk tlak veve in an nun awk a si ti. Zumh awk tlak veve in an nun awk a si ti. Nihin ah nupi hna, nu le hna, va le caah, na va caah zumh awk na tlak taktak maw ti kha nangmah le nangmah i check le ti ka duh ngai. A karh chin lengmang kan miphun chungah, a luang chin lengmang kan miphun chungah nan rianṭuannak nangmah ten va check i va check nan thinlung te vu i check u nan tlawnlennak vun i check u. Na va caah zum awk na tlak taktak maw? I check u. Nihin ah zeicaah dah ngaihchiatnak kan ton lengmang? Zeicah dah mitthli tlaknak kan ton lengmang? Nan hngalh ko cu ta. A naite i thihnak kan tonmi kan hnu tu kan hnu zan hi chung thihnak kan tonmi hmanh hi nupi nih zumh awk a tlak lo caah a va thihnak a tong. A nupi a va zumh awk a tlak lo caah a nupi ngaihchiatnak a tong. Nan hngalh ko. An min chim ngai ngai ṭha lo putpi cung si caah kan tawn cuahmah mi si. Kan tawn cuahmah mi si. Nupi le hna, nu le hna, na va caah zumh awk na tlak taktak maw? Cabawi bawi khat chung i rawl na purh ṭimi ihkhun pakhat cung i na pi ve lengmang mi na va caah zumh awk na tlak taktak maw ti kha vun i hal u ti kaan duh hna. Va le hna, na nupi caah, nu le caah zumh awk na tlak taktak maw? Leng na chuah le cangka i na mit i a hmuhmi nih sual nak lam tuk ah aan pialpi maw? Na thinlung, na mit auh, na hoiher, na cawlcangh, na dirhmun na pial tuk sual maw? Na rianṭuannak ah zeimaw na hmuhmi sinah ningcang lo tuk in hoiher biachim na thiam maw? Na um sual maw? Na nupi caah zumh awk na tlak taktak maw ti kha vun i check ve u ti ka duh ngaingai. Innchungkhar hi nangmah le keimah nih kan thawkmi bantukin kan ruah ahcun kanmah nih thawkmi cu kanmah nih kan duh pawn tuah khawh si. Kanmah nih kan thawkmi cu a za kan ti cu kanmah nih i ṭhen ko hna usih ti khawh dingmi a si. Zeicah? Na duhmi na thil nangmah te nai cawkmi cu na duhmi na dawtmi sinah na duh pawn na ṭhen khawh, na duh pawn na tuah khawh, na cawkmi thil a si caah na ngeihmi cu nangmah nih na hmuhmi thilri si caah na duh poah in na sok na sam khawh i na duh poah in na tuah khawh ko. Sihmanhsehlaw nu le va cu nangmah nih tuahmi ah ruat hrimhrim hlah. Nangmah sermi zongah ruat hlah. Bawipa sertu Pathian nih a thawkmi kan si ti na hngalh ahcun zum awk tlak loin na um ngam hrimhrim lai lo. Na um ngam hrimhrim lai lo. Na va nih aan hmuh lo zongah, na nupi nih aan hmuh lo zongah hmutu Pathian aan sertu, chungkhar aan sertu nih a ka hmuh ti na theih lai i zum lo awk tlak cun, zum awk tlak lo cun na um ngam hrimhrim lai lo ti kha vun chim ka duh. Nu le va ṭhitumnak hi sertu Pathian nih hramthawk tein a thawk i a Fapa Bawi Jesuh Khrih zong nih ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh a ti. Paul zong nih nu nih a va kha kirtak hlah seh law pa zong nih nu nih a va kha kirtak hlah seh law pa zong nih a nupi kha ma ve hrimhrim hlah seh ti kha Pathian biathiang a si. Tawite ka vun kal deuh rih lai i cu Pathian nih a thawkmi nu le va innchungkhar cu Pathian duh ning loin kalpi tikah chungkhar ah ngaihchiatnak, lungretheihnak, mitthli tlaknak, harnak nganpi tawn khawh zungzal a si. Cucu Adam le Eve kha Pathian nih a ser hna i a nuam bikmi Eden dum hmun ah a chiah hna i cuka cu khua an sa i Pathian duh ning in an nun i Pathian he hawikomhnak an ngeih chung paohpaoh ahcun an nuva in an i lawmhnak a tling. Eden dum hi an caah vanram nuam ah ai cang ko. Sihmanhsehlaw an karlak ah tukforhnak a tlun tikah tukforhnak nih a vun nenh hna tikah cun nu a sual. Nu lawng sual lo, pa nih a vun sual nolh pah ṭhan ve. Ei lo ding thingthei an ei tikah zeitin an um? A hlan an ei hlan i an i lawmhnak le an i nuamhnak le Eden dum a tling tukin vancung bantukin an ruahmi kha taklawng an si kha an vun i hngal cawh. Ningzahnak nih a tlunh cawlh hna. Zeitin an um? Eden dum nuam vancung bantuk in an ruahmi hmun kha an caah hell hmun ah aa can tikah cun cu Eden dum cun an chuak i Pathian hmuh lonak thingkung tangah an va i thup cang. Pathian duh lo ning in nun Pathian he hawikomh lo a si, a si hnu cun vawlei cungah khoika hmanh a um naa nuam lai lo. Ram a ṭha bikmi USA zong naa nuam hlei lai lo i khuazei ka hmanh khi va kal law nu le va Pathian duh lo ning in kanmah nih kan sermi kanmah nih kan thawkmi kanmah duhduh kan tuah lai kanmah duhduh kan nung lai tiah kan ti ahcun khuazei kan kal zongah tangka zeizat kan ngei zongah hnipuan ṭha zei bantuk kan ngei zongah ei thaw thaw kan ei zongah kan caah daihnak hnangamnak lawmnak um kho hrimhrim lai lo. Kanmah lawngin ningzah lonak hmun mi nih hmuh lonak hmun ah tlik le let le zam le i thuh hi cucu kan rian a si ve ko lai. Sihmanhsehlaw nu le va innchungkhar cu Pathian nih a kan sermi kan si. Pathian samhrasi kan si ti kan i hngalh ahcun fungvei cuar te kan ei zongah hnipuan ṭha kan ngei lo zongah inn ṭha lo ṭha kan ngei lo zongah kan umnak thlam te khi kan caah vawlei vanram a si kho ve ko ti hi kan ruah ding ah chim ka duh. A pahnihnak Abraham. Abraham cu zumhnak lei ah nihin ni tiang Judah mi lawng si lo kanmah chan tiang zongah zumhnak thlarau a kan pa kan ti. Cu Abraham pi zong kha Pathian bia loin a kal tikah zeitin zeidah tawn ti ahcun Abraham cu Pathian nih bia a kam i van arfi zat vawlei thezet zat tefa kan pek lai tiah Pathian bia a si. Sihmanhsehlaw an va kal i an umnak hmun ah Pathian a bia kha Abraham le a nupi lila nih khin an zum dih lo tikah a nupi Sarah nih fa ka hrin piak kho lo ti a hngal tikah Pathian nih bia kan kamh ko ti kha an philh tikah cun Sarah nih Abraham cu ka salnu Hagar khi va ihpi keimah cu hring kho ka si ti lo khatal ah khin fa an hrin piak men lai cucu Pathian biakam a si kho tiah minung lei khel in an kal tikah Abraham nih e a ti i Harkai cu a va ihpi tikah Sarah a nu a salnu a va ihpi tikah Harkai cu Harkar cu fa a pawi taktak fa a ka pawi ti ai hngal tikah ai ua ciamam i cungah aa cawi ciamam i a bawinu Sarah kha zei a rel ti lo tikah zeidah cang innchungkhar ah buainak a chuak. Cu tikah Sarah nih Abraham cu a va Abraham cu ai thawh i ka salnu nih zei a ka rel ṭhan ti lo na ṭhawl hau asilo zeitin na ka tuah lai Abraham nih ai thawh ve i na duh ning paoh khi hrem ko na sal a si tiah ti a vun hrem ve tikah Hagar nih cun a celh ve ti lo i inn in a chuak i a zam. Ka chim duhmi cu innchungkhar ah Pathian bia lo ningin Pathian duh lo ningin nu le va kal tikah zumhnak le thlarau ah Abraham kan pa kan timi hmanh hi harnak nganpi chungkhar ah an tong ve. Cucaah nu le va kan karlak ah hin Pathian bia in kan i khahter i Bawipa nih samri a kan si thluachuahnak a kan pekmi tiah kan ruah i Pathian bia in kan nun kan hruai ahcun kan chungkhar hi vawlei vanram a si lai i sihmanhsehlaw Pathian bia lo ning in kan kal ahcun kan chungkhar hi vawlei hell ah a cang ve ko lai ti kha vun chim ka duh. Ka caan kal ngai tawi khawh chung ka vun zuam ṭhan lai ka ngai thiam u. Efesa atu i kan relmi dal nga chungah Pathian nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u ti kha Paul nih a thawk. Pathian zumtu, Pathian a biatu, Pathian fanu, fapa zumtu chungkhar nan si caah pakhat le pakhat i nawl thiam u, i daw thiam u, i thei thiam u ti kha Paul nih a thawk i a tanglei ah nupi hna Bawipa tang in nan dawr bantukin nan vala tangah i dawr u. Khrihfabu nih Khrih tangah aa dawr bantukin nupi le zong nih nan val tangah tling tein nan i dawr awk a si ko a ti. A sawn ṭial lo tling tein nupi le nih nan vala tangah nan i dawr awk a si ko a ti. Vala hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le kha nan dawt hna awk a si ko a ti. Fale kong a sau lai caah a hnu ah a vui hnak ka peh ṭhan te lai. Nu le va kong kan chim rih ko lai. Kan kan fal nih kan ngaithiam rih ṭham u law kai caan tam tuk kal caah cucu Pathian bia a si. Nihin atu lio ah hin kan nu le nih nu nih nu le pa kan i tluk nu a sang deuh lo pa sang deuh lo ti bantuk cu e kha e ti le theology e cu e cu e a tam taktak a zei bantuk minung nih an ṭialmi si minung nih an chimmi si Pathian bia nupi le hna nan vala tangah tling tein i dawr ko ti kha Pathian bia si ko. A zei bantuk hi kan koih hlei ding si lo. A zei bantuk in mer hlei awk um lo. Pathian bia si. Keimah bia si lo. Nupi le hna, nu hna, nan vala tangah tling tein toidor tein khuasa ko ti ka si ko. Vala hna, na nupi le kha Khrih nih a nunnak pek tiangin Khrihfabu a dawt bantukin nan nunnak pek tiang in nan nupi le kha daw hna u ti kha Pathian bia si ko. Cu pahnih cu cawi ka vun thlai duh. Nupi le nih nan va le tangah tling tein ei dawr u timi biafang le Khrih nih a nunnak pek tiangin Khrihfabu a dawt bantukin nan nupi le kha nunnak pek tiangin va daw u timi pahnih a cawi ka thlai hni tikah keimah pumpak in nupi le nan rian cu a hmete a hme taktak. Va le Pathian nih rian a kan pekmi cu a ngan tuk. Nupi le hna tling tein nan va le tang te ah i dawr ko u ti hi thihnak ai tel lo, nunnak zong ai tel lo, thilrit phawtpi khi ai tel lo. Sihmanhsehlaw va le ca i Pathian rian kan khinhmi cu na nupi hi na nunnak pek tiang in na dawt lai ti tikah pa kan rian Pathian nih a kan khinhmi hi a ngan tuk. I tluk le tluk lonak kong ah um lo, i nehsawhnak kong zong um lo. Cucu Pathian nih rian a kan pekmi si. Pathian hi minung ruahnak nih phan lomi Pathian a sinak cu pa nih kan duh lo bikmi cu zei bantuk a hmemi te, santlai lomi te, holh thiam lo, cathiam lo te si zong ah khin a nupi nih nang cu hoi na tluk lo ti cu an nunnak ah a celh te celh lo. Ma cu pa nih kan duh lo phun te. Santlai lo te khi nang a kan pa nang cu a ho nak hman zong in kan upat deuh. Hoi bantuk nakin sang deuh in ṭha deuh in tling deuh in kan hmu e tiah cun ah a si lai lo ah kan nu hei ti ko nak hin thinlung ah cun rumnak in a khat. Cucu pa nih kan duhmi te si ko. Cucu Pathian nih hngalh lai tiah ka ruah, keimah ruahnak. Cucaah cun pa nih kan duhmi cawisan upat kha kan duh tukmi ka Pathian nih a hngalh caah va le lungtlinnak ding ahcun nupi le nih hin tling tein va le tang te ah i dawr ko i kan pa tiah upat pek toidor nun hi va le nih kan i lawmhnak sang bik a si ko rua ti hi ka hmu. Va le hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak pek tiang in a dawt bantukin na nupi kha na nunnak pek tiang va daw ti hi va le vialte hna ruat ṭhan ve hnik usih. Zeitluk in dah kan rian a ngan? Chumling pa, Mathi Chumling pa nih a rak chim balmi Life Center ah khin nu hi zeicah dah an hmul hmul lo ti ahcun pa an ti lengmang i an hmur hi a busy tuk caah hin hmul hmuhnak caan a ngei lo tiah a rak chim bal a ti tiang ka philh lo. Ka chim duhmi cu nu cu ba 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 tiah a timi phun hi kan rak si rua. Kanmah Laimi lawng si lo, Mirang zong nan hmu ko hna lai i India zong ah saupi ka um i cu bantuk ṭhiamṭhiam si. Nu le hi nu hi a chimrel kho phun in Pathian nih rak tuah cang rua. Cucaah pa le nih nunnak pek tiang ah va daw u ti tikah hin nu le nih zei bantuk in an chim an rel zongah, zei bantuk in an kan soisel zongah, san na tlai lo, nang cu hawi na tluk lo an kan ti zongah, nunnak pek tiang in va le nih nupi dawt ahcun a zei bantuk dirhmun kan cungah biafak an chim zongah, zei bantuk in an kan ti zongah, thu dir an kan tuah zongah, nunnak pek tiang in dawt khawh ding a si ahcun a kan nu a si ko ti khi an ek hman khi chia pin kun la rak tong u ti cu tiang hmanh ah nunnak pek tiang in a tong ding, a fim ding, a tuah ding kan si ko. Cucu Pathian nih va le rian a kan khinh ning a si. Cucaah va le vialte zong nih hin kan nupi le hi kan nunnak pek tiang in kan dawt khawh hna ding ahcun a zei bantuk dirhmun in an si zongah, an kan ti zongah, pa nih hin in khawh, tuar khawh, ngeithiam khawh hi Pathian nih rian sang deuh ngai a kan pek ve ko ti hi kan hngalh ding ah chim ka duh. Caan tam tuk kal caah cu vial cu a siseh law, cucaah nu le va a si ciami hna, chungkhar a si ciami hna, zumh awk tlak veve nun hi Pathian biathiang a si. aa um cangmi hna i ṭhen lo ding hin Bawi Jesuh bia a si. Nu le va samri a kan situ hi sertu Pathian a si. Cucaah nu le va hi a si kho chungin i daw hna u si. A si kho chungin i ngeithiam hna u si. A si khawh chungin hmunkhat ah kalṭi zuam hna u si. Pathian samrsi kan si. Pathian thluachuahmi chungkhar kan si caah hin Pathian hngalh bu tein Pathian theih bu tein chungkhar nu le va kalpi zuam zungzal hna usih. Kan chungkhar ah hin Bawipa bia hi leng selaw, kan chungkhar ah Bawipa hla hi um selaw, luang selaw, cuticun dawtnak biathlum, dawtnak bia bia-al lawng te hin hmang hna usulaw kan chungkhar hi vawlei vanram ser i zuam cio hram hna usih ti kha atu nihin ah sawm kan duhmi hna si. Kan relmi Pathian lungtlin i um ahcun nu le va karlak ah chungkhar karlak ah lunglawmhnak a phantermi lunglawmhnak a tluntermi Pathian biathiang ah Bawipa na thluachuah kan pek piak ko seh. Tuzing kan rel dingmi Baibal Cathiang cu kuat hnihnak Johan a ngan pakhat, a hme pakhat in 13nak tiang kha rak si lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak duhsah tein kan rel ṭi hna lai. Khrihfa upa nih a dawtmi bawinu le a fale hna kha ca kan kuat hna. Keimah lawnglawng hi an dawtu hna ka si lo. Biatak kha a hngalmi vialte nih cun an in dawt hna. Zeicahtiah biatak cu kan chungah a hmun i kan sinah a um zungzal. Pa Pathian le a Fapa Jesuh nih velngeihnak le zaangfahnak le daihnak cu an kan pek lai i biatak le dawtnak in kan ta an si zungzal lai. Kan Pa nih an kan fial bantukin na fale cheukhat cu biatak in an nung ti kha ka theih tikah ka lung aa lawm tuk hringhran. Cucaah cun ka dawtmi bawinu pakhat le pakhat i daw hna u sih. Hihi nawlbia thar kan kuatmi a si lo, a hramthawk tein a rak ngei cangmi nawlbia kha a si ko. Atu i ka chimmi dawtnak a sullam cu Pathian nawl zul in kan nun awk a si ti hi a si ko. Cu nawlbia cu a hramthawk tein nan dihlak in nan rak theih dih kha. I dawt niahmah tein kan um dih awk a si ti hi a si. Hlengtu tampi Jesuh Khrih cu minung in a ra lo pei a titu hna kha vawlei cungah an i chawk. Cu bantuk mi cu mihlengtu kha an si i Khrih ral kha an si. Cucaah nan ṭuan lengmang hnawhchanmi kha nan sungsual nakhnga lo le nan laksawng kha tling tein nan hmuh nakhnga ralring tein um ko u. Khrih cawnpiaknak chungah um peng loin karhlei a lami nih cun Pathian kha an ngei lo. Cawnpiaknak chungah khan an um pengmi nih cun Pa he Fapa he an ngei hna. Ahohmanh nan sin i an rat tik i hi cawnpiaknak hi an rak i ratpi lo ahcun tlun in rak onh hna hlah u. Nan cungah daihnak um ko seh ti zong rak ti hna hlah u. Zeicahtiah cu bantukin nan cungah daihnak um seh ti a duhtu hna an thil ṭhalo tuahmi ah khan aa tel vemi ah a cang. Chim awk tampi kan ngei ko hna, sihmanhsehlaw ca le cahang in si loin a tlawntu in ka rak in tlawn hna lai i kan i lawmhnak kha a tlin naklai kan pum in bia kan i ruah lai. Na dawtmi na unaunu fale hna nih daihnak kan in kuat. Ka lawm. Nihin cu thlathar a si bantukin October thla ah aa ummi le a chuakmi thlacamnak a si lai caah a voikhatnak ah October thla a chuakmi zaangfah tein nan umnak hmun tein van dir u law Happy birthday tiah kan i lawmhpi hna lai. Kan i lawm, kan dihlak tein happy birthday tinak ah kan kut zapei beng hna usih. Kan i lawm, Pathian i thua in chuah hna seh. Cun October thla ah aa ṭhi ummi chungkhar a sermi kan um si ahcun kan umnak hmun tein von dir hna usih law happy anniversary tiah kan i lawmhpi hna lai. He kan i lawm. Happy anniversary. Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. Lianngan bik sertu Bawipa kan Pathian, hi na thawhṭhan ni sunglawi hi na kan phanhter lawng si loin na sinah lunglawmhnak chim kho ding le thangṭhatnak pe kho ding in caan na kan serpiak caah kan i lawm hringhran ko. Bawipa Pathian, hi ni sunglawi ah nang nih thluachuah na kan pek i Bawipa Pathian, October thla chungah hin Bawipa Pathian chuahcam a tuakmi vialte hna an ca thla kan cam. Nang nih Bawipa Pathian vawlei ceunak na phanhter hna nin nih chuahcam an tuak bantukin hmailei an kar hlannak vialte zongah thluachuah thar pe hna law hlawhtlinnak thar pe hna law ngandamnak pe ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian, nangmah cah ṭhawng chin lengmang kar a hlangmi an sinak hnga an chuah ni thla thengte ah an chuah ni camtuak ah hin nangmah nih dirpi ko hna law zaangfah ko hna tiah kan i nawl. Culawng si lo Bawipa, hi October thla ah chungkhar a ser cangmi hna an ca zongah thla kan cam. An chungkhar chungah nihin ni tiang lam na hruainak hna cungah kan i lawm. Nangmah muisam keng chin lengmang in chungkhar hmai a hlan a kalpitu le fanu fapa le hna caah Bawipa thluachuah a phortu hringtu nu paṭha nangmah nih sersiam zungzal ko hna tiah thla kan cam. Bawipa hlawhtlinnak thluachuah pe hna law chungkhar hi nangmah muisam keng chin lengmang le nangmah duhning lam ah hruai chin lengmang tu an sinak hnga ding caah vawlei fimnak van fimnak thluachuah pe hna law nangmah nih dirpi zungzal ko hna, hlawhtlinnak lam hruai ko hna tiah thla kan cam. An herh ning bantukin ṭuanvo a lai lam a hruaitu nangmah rong si zungzal ko tiah na sinah pakhat le pakhat happy birthday tiah kut kan i pek piakmi le happy anniversary tiah kut zapei kan i pek piakmi te hi an caah thluachuahnak thar a canter hram ko tiah kan i nawl. Bawipa kan Pathian, hi Khrihfabu chungah Bawipa nangmah nih thluan na kan chuah i Bawipa member tampi na kan pumhnak hmun a si bantukin chungtel dihlak Bawipa upa bik in ngakchia bik tiang nang nih kan ṭhawnter chin lengmang law nangmah sunparnak a langhtertu minthannak caah Bawipa na kan hman ciomi si hram ko usih ti zong kan zeizong na kut ah kan in pek. Lianngan bik kan Pathian, hi Khrihfabu chungah hin committee le department kip na kan tuahnak cungah kan i lawm. Hi committee le department kip hruaitu vialte si hna seh, Khrihfa upa hruaitu vialte si hna seh, EC hruaitu vialte le Church Council hruaitu vialte chungtel dihlak Bawipa kan nunnak chungah na lam kan hmuhsak law nilet ngannak caah na rian na kan hrawmhmi cio bantukin hmai ah kalpi thiamtu kan sinak hnga kan zaangfah ko. Hruaitu vialte khuakhan lairelnak zong hi Bawipa na minthannak le Khrihfabu ṭhanchonak caah nang nih thlua kan chuahpiak zungzal ko tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, a bikin CE Bawipa department ca thla cam kan duh, zeicahtiah kan fale cu hmailei kan hmailei a kan hruaitu an si bantukin Bawipa CE sia siamah te nih an cawnpiakmi hna, na bia an cawnpiakmi hna siseh, na la thiang an cawnpiakmi hna an sakmi siseh, an nunnak ah Bawipa Pathian an rel tik an sak tikah an thinlung chungah na bia lam hruaitu ṭha bik in nangmah nih thlua kan chuahpiak ko tiah thla kan cam. Bawipa nangmah an ṭihzahtu si hna seh law Bawipa Pathian hmailei ah hruaitu ṭha tampi hi fale nau chung hin nangmah nih kan zaangfah law kan pe ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa mino tampi na kan pek kan i lawm. Mino hna zong nih an i dawhnak an ṭhawnnak hi nangmah caah hmang ko hna seh. Siang na kaimi vialte hna nih an siang kainak cung zongah nangmah he fim a cawngmi an si i Bawipa Pathian na thluachuahnak a rel i nangmah ca lila ṭhahnemmi Bawipa hruaitu ṭha zohchunh awk tlak ṭha tampi mino chungin nangmah nih kan zaangfah law kan pe ko tiah kan i nawl ko. Bawipa kan Pathian, hi Khrihfabu chungah kumkhua lei upa hna zong na kan pek caah kan i lawm. Bawipa ngandam thluachuah ṭhawnnak thar thluachuah kan pek piak hna. Na sinah thla an cammi an kawhnak aw theih piak in thluachuah tidong a luantertu pipu ṭha an si zungzal khawh nakhnga. hna nangmah nih thluachuah kan pek piak hna, ngandam kan pek piak ko hna ti kan i nawl. Hi chungtel chung zongah Bawipa rian a ṭuanmi vialte an rianṭuannak kip cu hlawhtlinnak thluachuah pe hna law rian a kawl cuahmah mi hna zong nih rian ṭha an hmuh cio khawh nakhnga nangmah nih khua ṭha khaan piak in thluachuah thar he kan hruai ko sawh tiah na sinah thla kan cam. State dang ummi kan chungtel hna ca zongah thla kan cam. An rianṭuannak hmun cio ah Bawipa an umnak hmun cio ngandam thluachuah hlawhtlinnak thluachuah pe hna law cuti te cun nangmah nih an umnak ah thazaang thar he lawmhnak ka hruai ko hna tiah thla kan cam. Hi Khrihfabu chungah Bawipa atu lio ah hin taksa lei ngaihchiat a tuarmi hna zong an um. An ngaihchiatnak thilrit Bawipa nangmah nih chang hna law thazaang thar pe hna law nangmah lila nih hnem ko hna tiah thla kan cam. Sertu kan Pathian kan kaltakmi kan ram ca zong thla kan cam kan philh lo. Nangmah nih Bawipa kan aunak aw kan theihpiak law hi kan ram zong a ṭha bik in a rauh hlan ah Bawipa daihnak a hmu i Bawipa Pathian zalonnak zong a hmu i cuti te cun thluachuah thar he Bawipa Pathian hmailei ah hi harnak hi nangmah nih khua kan khan piak hram law teitu Pathian na sinak van i phuang hram law Bawipa a ṭha bik in kan caah damnak kan ram caah thla kan cammi hi tlinter hram ko sawh cang tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian America ram ah ka dang hmun dang ummi vialte Laimi dihlak zong kan umnak hmun kip cio ah nangmah aan dawtu aan zumtu kan si bantukin Bawipa nangmah muisam keng chin in hmai ah kalpitu kan si khawh nakhnga kan hruai ko. Pawngkam minung ca hnahnawhnak petu si loin thluachuah kan si khawh nakhnga kan thinlung kan ruahnak zeizong vialte nangmah nih thar kan chuah ko tiah kan i nawl ko. Nihin ni kan in thangṭhatnak cungah Bawipa kar na kan hlanternak cung caah kan i lawm. A ra hnga dingmi Bawipa kan hman rih ding caan vialte nangmah kut ah kan in chanh. Bawipa Pathian Khrihfabu chung a zaw a fak dam lomi vialte hna zong nih damnak tlamtling an hmuh cio khawh nakhnga nangmah nih Bawipa Pathian an umnak hmun kip cio ah thlarau in tawng hna law damnak thluachuah pe ko hna tiah kan in nawl ko. Bawipa Pathian kan thlacam aunak aw nang nih kan cohlan piak a ṭha bik kan tlinter hram sawh ko tiah hi bia vialte thihnak na kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. caan a sau deuh caah Khrihfa hlabu kha kan sa lem ti hna lai lo. Bawipa zanriah phawt bawmtu kha hika hmailei te hin ṭhi ding ah ka vun ṭhut ding ah ka vun i sawm hna. Cun Bawipa zanriah pek bawm ding ah Pastor Hrang Cung Hnin le Pastor Lal Cung Ui kha rak chuah ve te ko lai. Chikkate kan senior cu um ko nain kan pa pi tikah ka a sau dir kha. Eh. Oh. Se. Eh. Siacun Bawipa zanriah hmannak in caan kan vun peh hna lai. Hi zanriah hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih keimah zanriah tiah ti caah ICBC zanriah a si lo. Bawi Jesuh zanriah a si caah hmundang ka dang in a rak i pummi kan si zongah hmunkhat te ah i hrawm dingin a hmasa bik ah kaan sawm hna. Baibal kan rel lai i thlacamnak in kan vun peh lai. Baibal ka rel lai. Zanriah an ei lio ahcun Jesuh nih khan changreu kha a lak i thla kha a cam dih in a cheu i a zultu kha a pek hna. I lak u law ei u, hihi ka pum a si, tiah a ti. Cun hrai kha a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim dih in annih cu a pek hna i, Nan dihlak in ding u, hihi ka thi a si. Biakam fehternak thisen, sual ngaihthiamnak ca i mi tampi ca i thletmi cu a si. A biathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hihi ka sa, hihi ka pum tiah amah hrimhrim nih a ti. Cun hihi Pathian biakamnak thar ka thi in ka fehtermi a ti. Hihi ka thi ti kha Bawi Jesuh nih a kan timi a si. Bawipa zanriah kan ei tikah hin kan thinlung, kan nunnak, kan zeizong dihlak tein i check in, i dap in Bawipa zanriah hi hman dingah kan sawm hna. Zeicah tiah cun thil sawsawh he khi nai lo lo Bawipa pum, Bawipa thi a si caah hin a kan dawtnak, a kan tlanhnak, a kan khamhnak, thluachuah a kan peknak, a kan dawtnak vialte ruah bu tein hi Bawipa zanriah hman ding in sawm kan duh hna, thla cam hna usih. Kan Pathian vawlei na dawt hringhran caah na fapa ngeichunte na pek. Cun na fapa nih kan i misual vialte nangmah he pehtlai ṭhan dingin a thisen le a pum in Calvary vailam cungah a kan tlenh. Na fapa pum le thisen thong in nangmah fa ah na kan canter. Na cungah kan i lawm. Na fapa a cung zongah kan i lawm hringhran. Cu na fapa hi vawlei cung an rawi lai an rawi zan a thih lai ah hihi a hnu bik nanmah sinah ka eimi zanriah a si tiah a ti. Kan Pathian ka rat hlan tiang rak hmang tawn u tiah bia zong a kan cah. Cu na fapa zanriah cu atu ah hin kannih vialte hmunkhat te ah kan i hrawm hna lai. Hi chang a kan phawttu, mitsurhang a kan phawttu nangmah rak si law, kan din kan ei tik zongah hin kan damnak le kan ṭhawnnak a si i kan Pathian nangmah kan in zumhnak leikap zongah Thazaang thar a kan pe i na dawtnak thukpi na kan hngalhtertu a si tiang lawng hmanh si loin midang ca zongah na nunnak na pek ve ti hngalh in midang ca tiang zongah nun a hrawm kho vemi kan si khawh nakhnga ca tiangah kan hman dingmi na fapa zanriah nangmah nih kan hrawmpi kan dumpi tiah na fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Upa kha hmaite rak chuak law. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an roi zan ah khan chang kha a lak i, hihi ka pum a si, nanmah ca a si tiah a cheu i zultu kha a pek hna. Nan dihlak hmunkhat te ah ei u tiah a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hrai zong kha a lak i, hihi ka thi a si, Pathian he biakamnak thar nan caah ka thletmi a si, mi vialte caah ka thletmi thisen a si, tiah a kan ti. Upa nih nan sinah chang he hrai he an rak i ken lai i kan hmuh tikah kan dihlak hmunkhat te ah kan hmangṭi te hna lai. Hi chungah hla 209 kan sa te hna lai. Kan dawt Bawi i khuaruahhar vel cu kan sual palhnak nakin a ngan deuh. Kalvari tlang ah khin a chuak cang. Khika ah tuufa thi cu a luang. Pathian dawtnak ngaihthiam le thianter khotu dawtnak Pathian dawtnak sualnak vialte a teitu dawtnak sualnak le na beidonghnak nih cun tilet bangin kan hnuhten hmanhseh khi nakin a ngan deuhmi vel nih himnak hmailam ahcun a kan hruai. Pathian dawtnak Ngaihthiam le thianter khotu dawtnak Pathian dawtnak sualnak vialte a teitu dawtnak Sualnak te cun nan tu ko zei nih dah a kan thianh khawh lai? sual palnak nakin a ngan deuh. Calvary tlang ah khin a chuak cang. Khika ah tuufa thi cu aa luang. Pathian dawtnak Theithiam le thianter ko tu dawtnak Pathian dawtnak sualnak vialte a teitu dawtnak. A thei lomi, a hngal lomi kan um sual ahcun hi kan hrai hi hitin nan vun leh ah khan khatlei kap ah chang um lai i kha changte kha kan vun hawh lai i kan kut cungah a phanh cio tikah hmunkhat te kan i hrawm hna lai. Nan vun leh ṭhan lai i a phaw te kha nan vun hawh ahcun a hang um te ṭhiamṭhiam lai. Hrai le chang tin awk a si ko nain kan in hrelh sualmi hna nan um maw nan um ahcun nan kut vun thliar u law upa te nih an in phawt ṭhan te hna lai. Kan tin dih caah kan i lawm. Kan dihlak hmunkhat te ah chang i hrawm pumpak thlacamnak he hmangṭi hna u sih. Kan Pathian, na Fapa nih hi chang hi ka pum a si, nanmah caah a si tiah a kan ti. Zeitluk in dah a pum khuai in a kan dawt ti kan ruat tikah a kan dawtnak hi kan thinlung nih a ruat kho hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw na fapa nih a pum pek tiangin a kan dawt ti cu kan hngalh. A kan, na fapa a pum pek tiangin a kan dawtnak kan dihlak hmunkhat te ah kan i hrawmmi hi pakhat cio kan caah thluachuahnak kan pekpiak law nitin kan nunnak ah Pathian dawtmi fa kan si, a Fapa Jesuh Khrih thisen le pum in tlanhmi kan si ti kan hngalh i na dawtnak chungah lampial lo tein cu ahcun a nung i a cawl a cang i kar a hlangmi zumh awk tlak zumtu fanu fapa kan si khawh nakhnga kan hmanmi na pum ai ah changreu hi thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Asiahcun hrai kha kan vun hawh cio ṭhan hna lai. Kan tin dih cio cang caah pumpak thlacamnak he hmunkhat te ah hmangṭi hna usih. Velngeitu Pathian kan Pa, na Fapa ṭhiamṭhiam nih hihi ka thi a si. Pathian he biakamnak thar ka fehternak a si tiah a kan ti. I la u law ding u tiah a kan ti. Na Fapa thisen ai hrawmmi vialte kan dihlak cungah nangmah thluachuah a thar in phan sehlaw, na Fapa thisen hi zeitluk in dah kan sual a kan thianhter i Sual ngei loin a kan tuah i nangmah fa a kan canter ti a thar in a kan ruahter i kan Pathian na dawtnak, na kan tlanhnak, na pum, na khuai i na thisen na thletnak hi kan caah nun man ngei in rian a ṭuan khawh nakhnga le kan nunnak ah nangmah biatak chungah kan nung i na dawtnak a kan hngalhter chintu a si khawh nakhnga tutan na fapa zanriah kan dihlak kan i hrawmmi hi aa hrawmtu pakhat cio kan caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Atu zong ah hin kan Pathian kanmah le kan ti khawh tawk cio tein miharsa caah na kan dawtnak hngalh bu tein midang dawtnak hrawm dingin kan pekchanh dingmi ta thawhlawm ca zongah thla kan cam. Nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak, a petu nunnak dihlak cung zongah na thluachuahnak a thar in phan sehlaw hi tangka a va phanhmi hna an nunnak ah daihnak hnangamnak lawmhnak a phanhpi tiang lawng si loin nangmah dawtnak biatak chungah kar a hlanpitu hna pekchanh laksawng si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Upa te kha hla kha bullet an number 361. Na kan kawh thawng kha Bawipa ka theih cang a kan dawtnak a kan chim zumnak in na sin a ka chin ka duh na ke hram a um ka duh Jesuh a in vailam tahnak kha keimah kha ka naihter tuah. Nai chin nai chin nai chin nai chin ka Bawipa nai chinter nangmah sin ah Pathian na rian ṭuan awk a ka thleidan nangmah min in tuah ka duh. Keimah ka thlarau ruahchannak hmu seh, kei ca nangmah nawl ak seh. Jesuh a in vailamtahnak kha keimah kha ka daihter tuah. Dai chin, dai chin, dai chin, dai chin ka Bawipa. Dai chinter nangmah sinah. Nangmah ke hram ah thla ka cam tikah lawmhnak zeitluk in ka hmu. Kan kawi dua cio bantuk in kan in nawl na ka chawn cun ka duh. Jesuh ah in vailamtahnak kha keimah kha ka daihter tuah. Dai chin, dai chin, dai chin, dai chin ka Bawipa. Dai chinter nangmah sinah. A sungmi dawtnak keimah ka hngal lo, tinak tiva tan hlan ah lawmhnak bik kha keimah nih ka hmuh lai, thawchuahnak. tleichiter nangmah sinah. Amah Pathian kan thangṭhatnak a hram a lai dong tiang amah lila nih daihnak lawmnak he lam kan hruai i dam le lawm tein kan dihter caah kan Pathian cungah lawmnak bia kan chim. Nihin caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Nihin pum mipum in Pathian thangṭhatnak hmun a phan khomi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Pathian nih a thar in thluachuah ah in pe ko hna seh. Zarkhat chung kan nunnak lamthluan zongah amah Pathian lila nih lam kan hruai ṭhan selaw him le bawm tein kan zo kan khen selaw amah thladem huhphenhnak chungah kan chia selaw cu tete cun a ra laimi thangṭhat ni zongah hi bantuk tein tampi mipum in a tlang thiang phanh kho in amah thangṭhat kho ding thangṭhat kho ding lila in Pathian nih lam kan hruai ko seh ti kha vun chim kan duh. Kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan caan kan dongter hna lai. Alpha Jesuh le Thiang Thlarau, vandang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le kan nunnak kan lamthluan ah Thiang Thlarau nih a kan umpi zungzal i daihnak, hnangamnak, lawmhnak a kan petu a Thiang Thlarau hawikomhnak cu nihin Bawipa tlang thiang ah ra i hmunkhat te ah a hla thiang le bia thiang ai hrawmṭi i thla a camṭimi zumtu fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong lawn hmun caam cin ko seh.